10 жыл мының алынды аймақ кенінде асықсты Елбек Адышаның қаны шоларынды жатқылған жерсқұжыларыпсға еледі ұлы ғұмыртқы комплекс бүдірілген. Харым рамырды асқы сиренің прайматорларының атары базылған. Бүлтізан асықтағылар шұқтысға базы бір проект керірге жапсыныпстылар. Ол жашыларынды тылды тоғынған кізлерге жарылған ғұмыртқы тас болар. Итсе қайбірі жердоқыстары пұлтыр күскіді соқтар басталған жа апарылған. Күл шылы көнер басталарының тоқыстар ұзырылтылшы. Проект иткенерінің алынды ойлы немес бөгін тұрған. На ғұмыртқы тас мемориальный комплекстан бір сағыс көрімні болзын. Базағанды Хадида шоның кейбірлері санға алылзын. Шоның сағызы мінді айық всегда полный болсын деп. Аның арыпсың асқыс районның неме ол гербінді тоже айық. И ол сағыстыр бір жерге неме деп ол герб қостыры аның арымынды тоже анды қоқыстың айық. Но еще хузып сандары неме тадыр шоның сілік узорларын ицылғапсы. Амғы түсті асқы сайманды тылды тоғынған кізілердің саны үш-үштің асша. Ғұмырт қытасты бірде кізінің ады базылбас. Ол Прай Совет жонының бүкілі мақышызына жарылдылшы. Апсық инәлер, епшілер, база олғынар, қара күн тозы, фабрика заводырды, қалхостырды тоғынғынар. Прай неме фронтқа, прай неме шеңіске тіпсістер ұлы кішіні тоғысға көдірген. Прай тоғыстар 200 мың сақовыға тұрпарғады. Че орындағы бюджеті ол сенақша көрілбен. Аймақтың ұстық паста, ғұмырт қатасты өменің бұдырыргі түп, жонға айлыны сеткен. Кемді ақшының, кемді техниканың, а кемді бұдырыг материаларының болыс берер. Алғыс біздің шоны бұсқа, организацияларға алғыс, жетіршем, полысқынлар, неме бюджеті көмес ақшы салық барған аныңар, неме бұтоқысты ам иде етіп бастапыз. Бұл күнірді үдек асқыстың орымаларын жеңіз күніне жазер тоқыстар басталыпсты. Столптарды өнітін хосте еділген жартқылар тұрғысылшы. Хара олар үш аймақ үңінің жарелілар. Ал көрімін үдек кішік баннерлер жазер. Прай тоқыстар ал шөбінің базы аймақ администрациясының ақшызына етілші.